An neh jou le tin. An neh jou a chu jing le hung hon tange ti. Ahi ti a ka tahsan lou na kibe che che, kibe che che. Ahile tuni chun phat lhing di ta. Ka hung ngai boi ta hi, kan kol kit Matthew. Ka kol le Matthew Powler hi. Heu, ama hin media interaction ati hi, interaction khat anei ti, kei chun ipi interaction nei ham kati le, ajon nan sei tan na. Ahile, hung di nam kati le, hung di hi. Ahile, aphat chu pung 1 makhai ham tia, program kape ham chu la kati le, aman pung 1 makhai ati e ta, ka tahsan na kibe, ka tahsan lou na chu kibe be hi. Ahile, kitat hoi se la pung 1 makhai itia sei de o katia. Kita chu ka um le, ahung tai, ground khat a um e tin. A Catholic la mi haosa jong hi phung pakhat jong ta, jon chu ka sol le. Hung kimei mo hon a, na hung lhung hon ahi. Ahinla, ahung lhun hon jeh in achunga kipa thu isei uvin ahi. Tukit le vang, ijemtia insunga Father ho ahung kimin phat le vang, tuchung hi lesson in ana nei uvin lang, pung 1 masang ahilou le pung 0 masang uva nana lhun diu hi, tunin ka tep nau ahi. Kipa umin, tuchung i program u hi seinom jong tamtah umin hijongle, ajo le hin, anung langa hi official agenda ijat khat kikoi hin, chuphat jong chu kah kah le i seinom u chu jep u hitin. Kino behseh pou tin, sasel bol hi kiti jongle, inpi khat kikhom a tia chu, vohcha khat kithat a, kum that a i neh diu nom tah a, i kihou diu deisah na jal a chu. Tui jong chu na ngaichat be jongle, usher ho min, gollhang nungah gollhang ho kithum min lang tui don diu nom tah a i tou diu ahi. Tuchung i program u hi, Upa Pau jong hi adammo jin, ka he ngangam i program u jong hi, kana operation kan kibol lai khat hi diham ati jin. Operation kibol na hi na khang ham ham in kati. Ijemtia program akichai lang le, bol le jong le, bol na na te kati le. Pathen lungset a ama jong hi, hung kijen jen in ahile. Tunin i lah uva hung tou thei nei le, achunga kipa thu sei uvin, Pathen phatna jal in Pathen i thangvah uvin ahi. Ama na dammo ta le, i lungthim u jong nom lou ding, i program u jong lolhing lou tabang i gel diu ahi na. Amaho jong damsel in um in. Christa kilhon chun thilpeh neocha cha, inpi hin thilpeh hi, tuni na hung jong hi, thilpeh peh thei soh kei ahi, ahinla. Hiche lai lah chun, alou thei lou iti dem, khat le ni, khankhoa i bol diu, themkhat hung kideisah jeh chun, keima ma kahung ding jeng in, amasapen in, bulpi pa, inneipi, i unu hung dingdoh le kipa um inte, ahelou jong diu hin. Khat le U Kingkim khat hung dingdoh le kipa um inte. Hilanga hung ding o. Okay. Ama hi bulpi pa, inneipi hin, kei dinga ka u te hin. Ahung dingdoh jin khatvei beh chu khut ga beh pi ding te. Ama jong na ding nalai in tin, ajo le thilpeh le a hung pang ding hin na. Aban le, ka loinu jong hi amu kha lou nom mai thei u hin. Hama, ajong le Father pan namu kha lou hin. Khatvei hung dingdoh le phan te. Langa hung ta. Langa hung ta. Ama jong hi. Khat seina lou a chu assistant professor i nei sun u ama hi he tua. Tunia kati. Tun, thilpeh chu na pan u hin na. Bulpi pa, Upa Pau hi, i jana uvin na, tunin thilpeh khat ga neu tin, chu ka loinun hin silpeh in tin. Langa hung o. Inneipi jong hi pon kisilpeh kha lou hin na, U Tengkim jong hi. Tunin inpi nu jana in, bulpi nu jana in pon khat ga silpeh kit u te. Abanin minister pa hi, U Tengkim in, tunin Baite Inpi ten, ka kipa nau vetsahna in Inpi nu in nan silpeh in tin. Necktie hoitah khat hi kan pe ding hin, chi nan kio ding, ka thusim u nan sei lele ding ahi. Aban le, Constitution hi akitet doh tan, asun jan a kan boipiu le mi thum kahiuvin, kan tahdoh u. A print na ding um talou, chuphat na hi jua conduct pan ahin sei tan. Apui, Pu Thangtinkhup, ama hi Zion Clinic a hi hung hi che leu chun namu jing diu hin. Tua hi Managing Director ahin, Government Oja jong ahin, iti kisei le, KBC a jong hi Vengnom Central Church a khu aman solfa vei a mo khu lon lele ahi. Hichun ama ikipapi nauvin chi. Constitution a khun published by Pu Thangtinkhup alias Apui and family kiti ahi. Hitabanga hung phal, sopi nei jeh uvin achunga kipa thu avelin seiyuvin ahi. Tun, Constitution Drafting Committee hi hai tante kati le Cabinet chankhompi hon chu chu ho, hoi hai thei dam nati jeh chun, kei kahin, Pu Jamkhomang ahin, chule Pa Jangkhou, keiho thum hi kahiuvin ipi nom ham. Ipi dan ta chu. Yang bagi tang bo. Ajo in jong ikhat bei dinsah uvin Pu Lianminthang hi, Chief of K Saran Phai jong ahin. Ama hi insunga dingin akisoh soh jingin. First conclave a jong chu, no. Second conclave ma jong chu, pan in alah piu ahi. I see. Khatvei hi voh khat eichohpeh sao ta chu. Ale khatvei hi sum apa kaga thum u le, kakihou uvin le. Eiho sum 20,000 apa ilah sang uvin cheutin, chini bono kipu lehen idam jo diu heta chu kabol u le. Amani kipah tah in eisanpeh in adeh in ajinu deh deh chu kachung uva lunghangin, inpi lamkai pi ran chu kiphat lam hom. Hiche sanga tamna thum u kapeh be nei le ahin tin na. Ama jong kipa vetsah in thil khat kapeh nom in, in dindoh peh le kipa minte. Tun abanin, tuni, thingnoi miho jong hi akah le a ulua ikoi u ham itiu jongle, athingnoi miho vaihopna noiya hi kium ji hin. Tua jong i society UK ne ten isem sem nauva hi kium ahin. Kikhop ding tiu le nga vo til kinga, bol vo til kibol. Underground jong kiti thei talou na. Ipi ham jong hi, kisel thei talou khat ahin. Tunin eiho jong insunga, lamkai khat inei uvin, Pu Ngamcha tunin ahung pon. Aman jong tuchung kaboinau hi ahen, inpite ho tachu kiboi uva le, kei vohcha khat in hung pang nange ahin ti. Kipa um tah in, so jong ahin chom mong mong in, tu ineh diu ahitan. Kipapina khut khat vei ga beh peh te. Ama khel a la thei um dem. Mipi langa kona um le hung intin, um lou ahile, eiho VP pa toh hin kinai thim pen in kahen, VP pan nung sang le, kipa minte. Jing le ga pe ding ahi ti ahi. Apehna hi lim ahin kap ding thot lou ahile kitahsan lou. Okay, chuchu hintin aban le. Tunin, ajo in, VP pa in Mangboi jong hi khutbeh achai ding ahi ati tinan. Hijongle khutbeh a chu ichai uva le hin akap hi kichai ding, ivel mu talou ding khat kon aum. Ivel mu kit theina diuvin ikipa nau vetsah nen na. Thil neo khat ga piu tin Mangboi jong lang hin hung in lang, inpi ho khutsuh in, hiche thilpeh neo khat sanpeh ta chu kipa um inte. Kap bouseh, kap ma kan vel mu lou diu hi ka khohsah jeh uva kan bol u hi. Hoitah in nan bol a, nan thejah ding hi ka kinep nau he. Min ima seilou vang chu ta chu bol uva chun, kap uva hi kichai jeng ding hi. Chule Nu Hoithinkim jong hi tunin program a hin, inpi program khat a chu lasa pi kikoi ham tia chu kana gel u hin, ka gel gel uva ahile. Kare, hom, gum theh thu ding khat aume. Nu Hoithinkim, adang chu la mun gamla lang ahin, Nu Hoithinkim chu anai pen, seileu hen, phapen na tah tah chu VP pa ka ngansiu le. Okay, anti in. Tunin ama keu hilouvin. Aloipa jong hin kha, ani hon khat beh hung ding hon le kipa um inte. Father pan Baite toh kichen hinam ati hin. Song ko Baite. Alasa angainom jeh a jong chu na. Ahin tun Nu Hoithinkim in kipa thilpeh hing sanpeh le kipa um inte. Father pa la sei chu ni het am? Kati pen chu hon. La chu na sa nge khat. Khat na kin cha ka sei ti. An sa ding, adi ahile, adi iti de, adi toh ka sa ding. Hiche chu hin, tuni kipa thilpeh neocha cha ibol nau hiche chu hin tin, ipeh lou ho, peh dia kilom tah tah jong um e, tunin kipatna taona eiman piu, Pro Pastor Seiminlun Baite khatvei in dingdoh piu le kipa um inte. Ama jong hi MTh New Testament a chai hi mo umlou hin na. Ama jong hin chai in, tu hin EMP a Pro Pastor in aumin. Kum ni jou le Pastor ordain hung hin tin, full-fledged Pastor hung hi ding hin. Khangdong lah a le Bible scholar khat ahin. Ama jong hi, tunin hilai ahung piuvin, thilpeh ima kipe jou poi hijongle, ahung jeh in, inpin achunga kipa thu sei ding ahi. Aban le gollhang ahin hijongle, kasei ngam tahe ama hi. Gollhang ahi nan ahivangin, gollhang ti advertise kimo bol bol le, lang ho class khat nong khat ding ahi jeh chun. Gollhang ahi jong ti da taute. Atu ki um hitale kilom e. Aban le, Reverend Satkhomang Baite khatvei in dingdoh piu le kipa um inte. Ama jong hi, eiho EMP a Reverend Thangkhosei anaopa ahin. Keiho loi hi Tongpokpi a Palet, Pa Seilet jong ahung in hung dingdoh Palet. Palet ho toh hi. Kapa te ling ai va ana gollhang khom kahiuvin na. Palet ho toh, Palet ho la them ahin. Love song kana sem hon keiho hin. Hita chu hinkho kana man u ahin. Ahile tunin Palet chu aji neilou dia um hitam tia kigel ahile. Ama achanun ji anei in, nao jong nei got ahitan. Kei kachapa hi ajo a lhei le le kum 5 chu ahi nalai e. Mi min khu chu hiti chu ahin na. U Satmang jong hi New Life a tuhin na tongin, Executive Secretary lang lhung hitam ahin, Moreh a Pa Thongngam ho toh khun kiloi ahi ti chu kan seidoh nom in tin. Kikhenna, taona imanpi diu, Upa Jamlun khatvei in dingdoh piu le kipa um inte. Ama jong hi Simo, I mean, Songgel a cheng ahin, upa tamtah inei uvin EMP hin. EMP ho chu aphat sea keiho hi session jong kakimu uvin, khompi jong kanei khom uvin. Ahile amaho hi insunga kiloikhom nam lou ahile chun, ECA te toh kiloikhom nam talou jeh a chu tuni ama ipi u hin, ama jong aphat lo dingin ahungin, hichun achunga kipa thu seiyin. Baite kho a, kho hausatna cheng hilou ho jouse hi aman jong mopo ahi ti jong hi kan seidoh nom kit in ahi. Chuchu hin kakipah e, seikhel bolkhel um le kingaidam utin, kipa thilpeh bolna hichan chu tante. Na kihouto anta. Ka kihouto cha na. Kipa me, kipa thilpeh phat Pu President le Secretary pa lamkai in sai tauvin. Word of thanks Pu Ngamlun, abana kivosana na min tin, tuhin Father pa hin request komin Nu Thengkim, aman Pathen vahchoi la khat hung sah peh u pante. 100 chung lai a pi thei u hi kiphat lam lou diu hi. Ana rate chu 100 ahi. Oh, si he. An kilah soh kei u tin, nunga go long en hom in tin. Hello. Hepa Deilhon chu kahin kupi hi tila ahi. Pakai vahchoina dinga kahin sah ding ahi. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello. Kahin kupi hi kangaito to e, lupna le dana akihal ji. Anom e kati lou jong sot ji lou, dana in ahin lhunkhum ji tai. Ajeh chu kholjin na gam ahi. O he leiset hin kholjin dan pi hi, hethem ahin a e. Lungkham lungdonna le pudouna mun hi, bel dan hatah nom ngei e. Nopna gam van in nom kalhun teng le leigimna hung tange. Insung kim a len kom lai ni kangai, khan khu kangai ni. Hinla khang kikhel hun le mol kikhel ta, jing jong melmu pha hita lou. Ajeh chu pumkhat na gam ahi. O he leiset hin kholjin dan pi hi, hethem ahin a e. Lungkham lungdonna le pudouna mun hi, bel dan hatah nom ngei e. Nopna gam van in nom kalhun teng le leigimna hung tange. Kipana ho jong tingkana ho, kipana bulhingsel um thei lou. Nuikhom lai ni jong ahung bei loi ji, lunghel pudouna na jui ji ta. Ajeh chu gam ahi. O he leiset hin goche tanpi hi, hethem a in a e. Lungkham lungdonna le pudouna mun hi, pel a dalha ka nom e. Nopna gam van in nom kan tung teng le lei gimna um in tange. One, two, three a kiging lou, man lou a kahin sa ahi, neo khat kahung sa hiu sa. Kei jong one, two, three a kan request ahi u. Kipa men, kipa men. Kei request mei mei a in ko lou ko jong a ngai kijin, ngai chom le kilom e na. Hitabang artist hi nei u. Nang be thim kim mang kiti le na. Kichom sei lou bia chu. Ka lungsetna ni kibe hi. Hai na pa vin mission na seng nei no lo ri. Chu na ban ban nung. Ka be le ken chile le chu na sa kicha he tam ka ti le. Tampi na na bol dan hi na. Na ban ban ministry khat he tai na. Ya chu meeting Cecilia in. Chule Augustine jong. He who sings well, sing a praise twice, ati hi na. Ya chu Pathen thangvahna ka dei. Enjoy upa ve sei banga chu. Hitabanga bol ho hi. A in kho lang khu le lang le kisu lou tam chu na. A chu a kisu lou ni na gol hoi chi ta, gol pa chu. In nei pa chu. Lalcha hoi chi ta. Lalcha jang ai. A chu na bodyguard ham ta. Kisu lal nei ma. Ma ja la ni chun. Ken jong ka kipapi nan na charo na ring. Ken kilo ba. Hiche ka dei se na chu a meaning ka vet le na. A mel jong chu hoi tho na na hin la. A mel chu kua ka nu no khat, ai lu le ka sa bo khat, ama ta kilo khat a men na. Ji jong chu ahi pon. A meaning dan chu ka vet a kei le, ka insung uva hin, tila chu hin khunung ka na men u hin. A ban ban u ja bang in thei in tin na, ka insung u hin. A chu ban ban ni, a pul kisei bang khun, kang pul le non ta ve nei le. A chu, ko kithei lou pa, phat chi sa chu hung hi ta na. A chu chi la ka ngei le. Kan in kigel doh sa jai, kipa e. Kipa me, Nu Thenkim a dingin, a saina jong ai tar khut, khat ve khut ha pen be piu te. Ama hi hin program anu dom mong mong in, Father pan jong, one, two, three a request an bol le. A saina jong one, two, three an sa ai. Kipa me. Tuin, Word of thanks kan kou ding ahi tan. Word of thanks kichai jeh le, closing prayer hi Upa Jamlun aman phat in mang pai pen tin. Iseu le hin tu hin 3:30 pung 3 makhai a la kigo tan na. La lang i lal diu hin nung lang a chai jeh da gup bom in a jong le sot lou ding. Pung 4 kah sei ding na. Pung 4 ho hi bu neh teitei ding ti ahi e. Sot lou ding na. Nanga ham ham u tin tuin word of thanks sei ding Pu Ngamlun, ama Inpi advisor hin ama phat kan pe e. Ngailut umtah, insung mite ho, tunia, boina tamtah um jongle, ahilou ahile, insung kisei mo lheh jongleu chun. Haosat tah a, chi, va program hung kigo ho, nang thei jeh in, nang jouse chunga, kakipana masapen tah in kahin phongdoh nahi. Chule, tuhin, hiche vote of thanks hi, kipa thusei nei ahin, ama jongle, hiche hin, seinom themkhat chu kanei thou in, hijongle, kagel kit nai le, aban jong program nei nalai jeh hin phat ni, themkhat vang hin kino heu tan, tampi kasei talou ding ahi. Tunia, chi minister in panpi pau ahin, a insung mi upa pa ahin, chuteng le, Inpi sunga lamkai ho sese, nangho chung jouse jong avel in kipa thu kahin sei kit in. Chule, Ka kipana tah khat chu, tu dinmun a, tu dinmun chan gei a, Inpi a lamkai ho hi, akhon tho thei thei uvin, achung uva, amau chung uva kipa thu kan sei nahi. Hichun, ken thu tam sei la tang ting, pa le tin ho chen, ka phat chan tuni, chai tang kati, ka kipah e. Pathen in dama phat hoisai sah tapeh in Pathen koma kipa thu seina le taona hin nei nge, tao ding e. Vana um ka Pa, ngailutna dim, lungset khatona dim. Tuni insung mite hon tohgon ka nei u. Ka phat u patna, kipatna nangin nei umpi uva. Vannoi leiset boina, hahsatna, dammona jat chom chom um jongle, hiche toh nei chom khen uva, tuni program kigong te ho, damsel cha first session ho, chai thei a nei koi tah jeh uvin, ka kipah uvin na koma kipa thu kan sei nahi. Ngailutna dimset Pakai Pathen, tuni ka ucha, ka pacha uva, ka insung ding u khankho, ka insung ding u danbu ho jong boina umlouva hongdoh thei a, thenso thei a nei koi jong loupi ka sa in, na koma avel in kipa thu kan sei nahi. Tuni ka sem u danbu hi, ka insung u kivaihopna ding le, ka insung u kilamkaina dinga, khonung chana dinga, tahsa jong ka khantoupi uva, lhagao a jong ka pilhinpi theina ding uvin, hiche jong avel a nangin phatthei nei boh peh uvin na koma ka taovin ahi. Tuchan damsel a nei pui uva phat u nei chaisa u, kipa thu sei le thangvah pumin, na panpina Pakai Jesu mina kan thum ahi. Amen. Chomcha khat yun thalom, chomcha khat nau ten, nung lup be piu tin na. Agenda jong chu tam poi. Pung 4 masanga sei chai tete diu hi.